Aujourd'hui, je te raconte l'histoire Le marin et la baleine des nuages. La mer est agitée ce soir-là. Le vieux marin pêche seul sur sa barque aux planches fatiguées lorsqu'il sent l'odeur de la tempête avant même de voir les nuages s'amonceler. Il est déjà loin, au large, trop loin. L'horizon disparaît peu à peu, avalé par des vagues aux crêtes d'écume qui se dressent comme des murs menaçants. Le ciel s'assombrit, ses mains calleuses serrent la barre, en vain. Le vent a déjà décidé de sa route. Les premières gouttes tombent, lourdes et froides, puis ce sont des trombes d'eau qui s'abattent, inondant le pont. Le bateau tangue et gémit sous les assauts de la mer. L'homme se courbe, priant pour que la coque résiste encore une fois. Mais une vague plus haute que les autres se profile, sombre et féroce. Il se crispe et ferme les yeux. C'est alors qu'une lueur perce l'obscurité. Autour de lui, tout semble figé dans le temps, un instant irréel et saisissant. Au-dessus de lui, les nuages se teintent soudain de couleurs éclatantes, puis s'entr'ouvrent. Une forme immense et pâle en émerge, glissant dans les airs avec une grâce surnaturelle. Un murmure profond retentit alors et résonne dans la poitrine du pêcheur. Une baleine, mais comme il n'en a jamais vu. Son énorme corps irisé semble fait de brume et d'aurores boréales aux teintes changeantes. Ses nageoires bougent lentement comme si elles nageaient paisiblement. La gravité ne semble avoir aucune emprise sur elle. Elle plane un instant, suspendue entre ciel et mer, puis elle bascule vers l'avant et plonge. L'impact devrait être terrible. Pourtant, lorsqu'elle fend les flots, aucun son, aucune gerbe d'eau. L'homme écarquille les yeux, bouche bée. Effrayé, mais aussi fasciné, il se penche et découvre une ombre gigantesque qui apparaît sous son embarcation. Le dos de la baleine soulève doucement la barque comme une mère soulevant son petit pour l'aider à prendre son premier souffle. Les vagues ne s'écrasent plus contre le bateau. Celui-ci quitte la surface tourmentée, porté par cette créature miraculeuse. Dans un élan de courage et d'émerveillement, le marin tend une main fébrile et touche du bout des doigts la peau de la baleine, devenue phosphorescente. Le contact est doux et tiède. Un son mélodieux se met à vibrer
autour de lui. Le vent continue de hurler, mais ici, sur cet îlot protecteur, il n'y a plus que le souffle régulier de la baleine, les légers clapotis de l'eau contre les flancs de l'animal et le bruit régulier de la pluie qui commence à se calmer. L'homme s'allonge sur le pont, trempé, épuisé. Il perd toute notion du temps. Ses paupières deviennent terriblement lourdes. L'aube arrive peu à peu. Les premiers rayons caressent son visage buriné par des décennies de rafales salées. Le pêcheur ouvre les yeux, reprend lentement ses esprits, un peu hagards, et découvre une mer lisse comme du verre poli, où se reflète le ciel clair. Son bateau flotte, presque immobile, à peine bercé par la houle. Le pont est étrangement sec, malgré la tempête de la nuit. Il se redresse, les muscles endoloris, et cherche des yeux cette présence qui l'a sauvé. Rien, seulement l'étendue vide et l'odeur iodée de l'air frais. Quand il pose la main sur le bastingage, il aperçoit, accroché à une fissure de la coque, quelque chose de lumineux. Ce n'est pas une plume d'oiseau, ni des écailles de poisson, mais quelque chose entre les deux, translucide et strié de reflets nacrés. Elle fond entre ses doigts avant qu'il ne puisse la saisir, s'évaporant en une brume irisée. Il tourne son regard vers l'horizon. Un banc de nuages blancs s'y rassemble, prenant lentement la forme d'une nageoire courbée. Alors, il n'a pas rêvé, tout ceci était réel. Sans vraiment savoir pourquoi, il ajuste la barre vers cette silhouette éphémère et se met à ramer de toutes ses forces. Le bateau glisse sur l'eau calme. Bientôt, une brume légère et fine l'enveloppe. Autour de lui, des formes bougent, des ombres immenses qui glissent sous la coque et font onduler l'eau. Parfois, l'une d'elles frôle la surface et le marin aperçoit un éclat de peau bleutée. Les chants commencent alors, à peine audibles, des vibrations plus que des sons qui font résonner les planches du bateau en un bourdonnement harmonieux. Plusieurs baleines l'entourent, paisibles. Il entend à présent leur souffle puissant lorsqu'elles remontent à la surface. L'homme n'a pas peur. Il se sent calme, serein, comme réconforté. Il rame avec lenteur à présent, observant ce balai magique qui semble l'accompagner. C'est alors qu'il l'aperçoit. Loin, très loin,
là où le ciel touche la mer, une forme immense se détache entre les nuages matinaux, une silhouette massive et gracieuse à la fois. Pendant un instant trop court, mais pourtant si réel, la baleine des nuages se laisse voir. Son dos luisant, sa nageoire dressée comme pour un dernier salut. Puis elle plonge, ou peut-être s'évapore-t-elle, se fondant dans la lumière naissante. Une larme coule sur la joue du marin. « Merci » murmure-t-il, ému et reconnaissant. Le vent qui se lève alors, doux et complice, l'encourage à reprendre la direction du port. Les années passent et désormais, il ne se sent plus jamais seul en mer. Une présence chaleureuse semble l'accompagner à chaque instant. Souvent, très souvent même, il s'arrête, le regard perdu dans les nuages et l'immensité du ciel qui s'étire jusqu'à l'horizon dans une étreinte qui ne fait plus qu'un avec la mer. Un grand sourire se dessine alors sur son visage, son vieux cœur battant au rythme des vagues lointaines, comme synchronisé avec le souffle mystérieux de la mer.